Na. Bumahizin? Похоже на райское яблоко. Смотри, Паш, тебя это сложно сказать. Я его в детстве ел. Ёп! Ай, блядь! Пиздец. Toca um pouquinho pra frente. Toca um pouquinho pra frente. Toca com o meu pra frente um pouquinho. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Não, pode ir pra frente.